Qué susto que me pegué en el oscuro. No se Y puede ahora- así, no puedo dormir ahí adentro, no se puede estudiar. No, me duele. Todo apretado. Hablando de estudiar, Me hasta duelen anoche, las hasta las 3 y costillas. pico de la mañana estuve estudiando. ¿Vos estuviste estudiando? Sí. No lo puedo ¿A creer. qué hora estuviste estudiando? 3 y 10, 3 y Ah, cuarto. justo a esa hora yo me desperté y te vi. ¿Lo viste? Sí, serio? ¿sabés cómo estudiaba? ¿Cómo estudiaba? Estudiaba así. Son técnicas orientales de concentración. Técnicas. Los bigotes le hacían así. Bueno, hay gente Bueno. que... Pero vamos, no te creo, no estudiaste. No estudiaste. Vamos a ver, vamos a cantar. ¿Estudió o no estudió? No, Bella no te cree. Ella no te cree. A ver si es verdad que estudiaste. Vamos a cantar esta canción que nunca le sale. A ver si es verdad que la estudió y ahora le sale. Ustedes, por favor, lo tienen que Escuchalo. supervisar. Fíjate que la cante bien. Fíjense que si no se equivoca. Bueno. Hay un balde en el fondo de la mar. Hay un barco en el fondo de la mar. Hay un balde, hay un barco, hay un barco en el fondo de la mar. Me parece que la que no estudió fui yo. Eso por mirarme a mí. Por mirarte vos como roncaba, yo tampoco estudié. Vamos a empezar de nuevo. Hay un barco en el fondo de la mar. Hay un barco en el fondo de la mar. Hay un barco, hay un barco, hay un barco en el fondo de la mar. Hay un balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un balde, hay un balde, hay un balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un palo en el balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un palo en el balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un palo, hay un palo, hay un palo en el balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un gancho en el palo en el balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un gancho en el palo en el balde en el barco en el fondo de la mar. ¿Estudiaste? Hay un gancho, hay un gancho, hay un gancho en el palo en el balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un peine en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un peine en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un peine, hay un peine, hay un peine en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un pelo en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un pelo en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un pelo, hay un pelo, hay un pelo en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un piojo en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un piojo en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un piojo, hay un piojo, hay un piojo en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un moño en el piojo, en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un moño en el piojo, en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un moño, hay un moño, hay un moño en el piojo, en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Y ahora vienen los lunares. Yo lo sé porque estudié. Espera que tomo aire, todavía falta. Falta la última. Los lunares. Ah, ¿esa te acordás? Sí, los lunares. A ver. Ay, lunares en el moño, en el piojo, en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay lunares en el moño, en el piojo, en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay lunares, hay lunares, hay lunares en el moño, en el piojo, en el pelo, en el peine, en el gancho, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. ¡La dije toda! ¿La vieron? ¡Isa! ¡La dije toda! ¿Qué? Yo la dije toda. Ella la Yo dijo también toda. la dije No. toda. ¿Qué la dije? Vos decías, a ver, de la mar, a ver, de la mar. No sé, pero yo escuché cosas raras. En un- ¿Ustedes qué escucharon? ¿La dijo bien? La dijo en húngaro, la dijo. Ah, no sé. A mí ¿Cómo la decía? No escuché. ¿Qué dijo? No la dijo, no, si yo ya sé. Ah, no sé. A mí me toman una prueba. ¿Vos solito? ¿Te Yo animás Sí, solo? yo solo, sí. ¿Solo? Me animo, sí. ¿Solo? Sí, soy corajudo y me animo. Dale. Escuchen dale. la prueba, a ver. Como si fuera grande, solito. Cuando quieras, Caburo. Hay lunares en el moño, en el pelo, en el piojo.
Che, despiértense. 5 minutos. Me estaban tomando una prueba. Pero la... Me aburrí. Sí, la Me parece cantaste que- muy despacio. Va rápido, mirá. Bueno, vamos, a ver. Así es. A ver. Silencio, así se escucha bien. Aguanta, aguanta, cachito. Así se escucha bien, mirá. Hay lunares, el moño de la cocina, en el dormitorio. Por todos lados hay lunares.